ngasi phairenggi nini panba tang kun khama lisingani kun gataru ing lebak pokpan mit asigoi ba rasiful miyam da paudam jari ahan bone lokat sabab mes rasi fal lai guru na waruba thiba humba kandaba na kaina ba sading hemanu mini yengna badi sonta kini wakal leibana thabakti pangani leisa pakhang yona ningba thungjagani thoni polam lai higo bris rasi fal angam mana thoina sale adubu hantabana kalaktuna lana pauthokpi balegani miyam nadi luna chana tawbigani asumana mangoinau lesa pakhang yoina nungsibana di luna khalli thoni polam lai higo mithuna sigphal loksing sawbagi mateng yaudana no bathoram panganu manga dabadagi saruk yaithu irang puba ngakan bana hena mangani lesa pakhang yoina puning pathana leithu thoni polam leisini angangba karkara sigfal haksang thingi ningbadumak panglabadi thoina kanagani asauba wangang sindaba ningthina poram yataba orabadi wa thokani lesa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba singara sigfal langtang nabana khurau thangba hengani atun bana ki halakpa lerba suning bathungani loksing na lan tansingani nacha na nai phangjai leisa pakhang yona ningma mapa sagani thoni poram lei higo kanyara sigful nungayo pauta bana traga mating lakpa lengdaba naral tansin mangamjaba numini anam tan banadi nakha thabana usit loy leisa pakhang yona nungsibana sali thoni polam leisini angangba tulara sigfal misang tang banumini minanung siroidaba thong thadu khongpham mama ani halaga amuk manglomda sangmasu maithi banate leisa pakhing yoina wakhal chawthukna leyu thoni polam leisini angangba brisira sigfal yena bana mangjaba yaba amadi marupna yengsinba khara lerbasu ningjaba thungani lai guru na sali yengna babu laina ngamjagani leisa pakhang yona mari phagat kani thoni polam lei higo dhanu rasi ki fal kathadana hoi haiba lugani apaba migi pautakti mangba leiroi arapaga mateng lobuna launaba nithina kana jagani haksang su khingani leisa pakhang yona laibang leiroi thoni polam lei asangba higo makarasi fal miyang gi mateng na nungai jaba oja oithaksu phangmana puning pen jaba numini adubu anam talabade natomda kok sikani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei sini angangba kumbra sigi fal arang rakti phangani ngang sakpa haigani nakha thabagi mateng phangani thorum sindokpa haigani phinglabadi thabak mangam saloi leisa pakhang yoina thagat pigani thoni polam leisini angangba aroi wone lokhat saba minnara sigfal thijinba watpana apha punaba khara mayok narabasu ngang sakpa haibana mingsat tansin badi ngamjagani selthum kharadi kana jagani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mai phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasi oibara sifal punapu amuka hana kurumjari